Partii Siumup ataatsimeersuarnera ullumi aallartippoq, siulittaasussamillu qinersinissaq qallilluinnarpoq. Kim Kielsen imaluunniit Vittus Qujaukitsoq partiimi siuttunngorpat nunatsinnut sunniutissai pissangatigineqarpoq. Siumut politikkia maannakkut titartarneqartussanngortoq pissanganarpoq qanoq inuiaqatigiinni sunniuteqassanersoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnera Sisimiuni ullaaq manna aallartippoq. Ataatsimeersuarneq takusinnaasatsitut minutsimik ataatsimik nipaallisimanermik aallartinneqarpoq. Tassani Uummannap sulluani pisimasut eqqaaniarlugit nipaallisimasoqarmat. Ataatsimeersuarneq ullumi aallartinneqartoq tallimanngorpat Siumup ukiuni 40-nngortorsiornerani naammassineqassaaq. Ataatsimeersuarnermi 150 missaanniittut peqataapput, taakkunannga aqagu siulittaasussarsiornermi pissangatigineqartumi taasisinnaasut 68-iullutik. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Siumup siulittaasuatut ingerlaqqikkumalluni sassassaaq. Tassanilu unammillertigissallugu Naalakkersuisunut aamma ilaasortaasimasoq Vittus Qujaukitsoq. Siumup siulittaasussaattut qineqqusaarluni sassartup Vittus Qujaukitsup nunatta Danmarkimiit avissaarnissaa qineqqusaarutigissallugu oqaatigisareerpaa, tamannalu siulittaasunngussagunni sulissutiginiarpaa. Innuttaasut nunasiaateqartutut taanna suli misigisimanerat qimattariaqalernikuuarput aammalu naalagaaffeqatigiinneq nalilersoqqittariaqalernikuulluni, tassami nunatta iluaqutissai ullumikkutut pissutsit aaqqissugaasimatillugit nunatsinni takujuminaapput sutigut naalagaaffeqatigiinnermi taanna nunarput iluaquteqarnersoq. Suut tamarmik nalilersuiffigineqarnissaat piffissanngorpoq. Nunatta tamakkiisumik susassaqarfimminut oqartussaanissaa pisariaqarmat. Naalakkersuisut Siumullu siulittaasua Kim Kielsen siulittaasussarsiorneq aqaguttoq ullumi oqaaseqartinniaraluarparput qanoq piareersimatiginera paaserusullugu. Tamannali kissaatiginngilaa, taamaattoq siulittaasunngorniunnissamut piareersimalluni ernumassutissaqaranilu nutaarsiassaqartitsivimmut siuliatigut oqaatigisareerpaa. Kina Siumumi siulittaasunngussanersoq suli nalunarpoq, ataatsimeersuarnermili peqataasut Siumumi ingerlatsineq maannamut iluaraat, taamaasillutillu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Siumumi siulittaasutut ingerlaannarnissaanik piukkussinerusutut malunnarpoq. Ataatsimeersuarneq silagissuup ataani uani Illorsuarmi ingerlanneqarpoq. Ukiut 40 matuma siorna partii Siumut pilersinneqarpoq. Tamannalu uani ataatsimeersuarnermi malunnartinneqarpoq. Sunaluunniit partiit siuttoqartussaavoq. Tamannalu aqagu ukunanit, tassa inunnit 68-init siulittaasumut taasisinnaasunit aalajangiiffigineqassaaq. Tassa neriuutigaara Siumup siulittaasua ingerlaqqissasoq, taanna aamma siunertara uanga nammineq. Tassa siulittaasup ataanernissaa kissaatiginarpoq. Aamma misilittagaa alliartorivarput aamma ajunngitsumik ingerlavoq. Tassa neriuutigivara siulittaasup nikinnissaat. Uani tusaneqarsinnaanngitsutut illuni ingerlaneq aammalu Siumup sammiviata nikinnera taanna ilorraap saatinneqarnissaa assorsuaq kissaatigivara. Uanga Kim Kielsen tapersersorniarlugu aalajangernikuuvunga. Kisimi aallaaviusussaanngimmat kingullermik. Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisuunermini FN-imut maalaaruteqarsimanera namminersulivinnissatsinnillu anguniagaqarnera Vittus Qujaukitsumik taasinnginnissamut ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Allannguutissagitta peqqissut arlaqarput. Soorlu qinerseqqitsigut. Taavali aamma arlaatigut Annertuumik allannguisoqassagami allannguissagutta. Naalakkersuisooqatigiinni soorlu isumasiueqqaarnagit taanna aporfigigakku uanga isumasiueqqaarnagit, taamatut saqqummernera uanga ataatsimoorfigerpiarsinnaannginnakku tassuunartaatigut. Taamatullu Kim Kielsenimut taasinnginnissamut aamma peqqutissaqartoqarpoq. Assersuutigalugu imaattoq. Inuutissarsiutit siuarsarneqarnissaat qineqqusaarutigaarput, aalisakkat qineqqusaarutigaavut qinersinermi kingullermi. Tassani susoqanngitsoq maannamut. Aamma tunitsiviit aamma susoqanngitsoq tassani. Taamaammat oqarpunga tusaaneqarsinnaaneq aalisartunut sullisserusunneq taanna nunatta inuutissarsiutitaasa pingaarnersarimmassuk. Alloriartoqassappat nikittoqartariaqarpoq. Niviarsiaq, tassa Siumup ilisarnaatitut atugaasa sikkeraliorutornerata nalaani Siumut nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarpoq. Sikkerarfiillu nalaanni kina siulittaasunngussanersoq pissanganartuusoq politikkikkut malinnaasoq naliliisartorlu isumaqarpoq. Uku marluk Siumumi siulittaasunngorniullutik unammileruttorput. Taamanikkut aamma eqqaamalluinnarpara uanga. Tamarmillu assigiinngissuteqaqisut politikkikkut naliliisartup maluginiarsimavaa. Siullermik Kim Kielsen tunuliaqutini tusaaniarnerugai taakkualu aallaavigalugit avammut saqqummernerusarluni. Tassuuna ersiutigivaa naalaarniartuunini naalakkersuisooqatigiit iluanni. Aammalu silittumik suleqatiginninnissamik anguniagaqarneq, taanna tassa taamaalilluni nukittoqutigisimavaa. Akerlianillu Vittus Qujaukitsup kisimiilluni nammineq isumani atornerullugit sakkortuumik tupaallannartumillu saqqummertarpoq. Assersuutigalugu nunatta kunngeqarfimmik aninissaanik siorasaarivoq Danmarkilu FN-imut maalaarutigalugu. Tamakkulu tunuliaqutit tusarniarfigeqqaarnagit isummerfigisimavai. Taamaattumik siulittaasunngussappata suleqateqarniarneq qanoq ikkumaarnersoq nalorninartippaa. Immineq inuttut isumani anninniartaramigit, aammalu erseqqissaatigisarlugu namminiilivinnissaq sukkasuumik ingerlanissaa taanna oqariartuutigisarlugu. Siumut ukiuni arlalinngortuni naalakkersuisooqataasarpoq. Taamaattumillu inuiaqatigiit ineriartornerannut annertuumik sunniuteqartarluni. Taamaattumillu siulittaasunngorniunneq qanoq inerneqarumaarnersoq naliliisartup pissangagivaa. Siumut politikkia maannakkut titartarneqartussanngortoq pissanganarpoq qanoq inuiaqatigiinni sunniuteqassanersoq. Apeqqutaaginnarporlu tapersersortit qanoq oqimaaloqutaatigissanersut. Siumukkunni nuimanerit amerliartuinnartut kimmimmi tapersersuillutik imaattoq nalunaaruteqaqattaarput. Uanili naluara maannakkumut tunngatillugu Larsimik eqqaasanngikkaanni allanik Vittumik tapersersorteqarnersoq maannakkut nuannaartoqanngilaq. Hashimik Nuummut eqqussuillutillu tuniniaasutut pasineqartut arfineq-marluk tigumik allagassanngortinneqarput. Inuit katillugit aqqanillit ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisutut pasineqartut politiit ataasinngormat tigusaraat. Taakkunannga ataaseq Københavnimi tigusarineqarluni. Nuummi tigusarineqartut qulit akornanni arfinillit tigumik allagaapput. Taakku inatsit tunngaviusoq naapertorlugu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq marlunngornermi sassartinneqarput. Aggustillu ulluisa 22-ata tungaanut tigumik allagaassasut eqqartuussisup aalajangerpaa. Tigusarineqartut aqqanillit akornanni sisamat iperagaasut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitaata Mimi Karlsenip Ilisimatusarfimmi rektorimik nutaamik atorfinitsitsinissaq akuliuffigaa. Rektoritut atorfininnissamut allagartaliussami atorfinittussap kalaallisut oqalussinnaanissaa piumasaqaataanngitsoq allaqqammat Mimi Karlsenip akueriuminaatsillugu akerliliilluni rektorinngortussaq kalaallisut oqalussinnaasariaqartoq isumaqarpoq. Ilisimatusarfiulli siulersuisuini siulittaasoq Minik Rosing pineqartoq pillugu qisuariaateqarpoq. Rektoritullu atorfinitsitsinissami oqaatsitigut piginnaasai aallaaviginagit suliamulli tulluartumik piginnaasalimmik atorfinitsitsinissaq pingaaruteqarnerusoq Sermitsiaq AG-mut oqaatigaa. Meeqqat silamiinnerulernissaannik pinngortitamillu naasunik uumasunillu ilisimasaqarnerulernissaannik Qaqortumi suliniut Aneerta ullumikkut naggaserneqarpoq. Meeqqat naatitsineq aamma ilinniarsimammassuk Ruuat naatitallu ullumi qallorneqartut angissusaat tupaallaatigineqarput. Meeqqat nammineerlutik naatissimasaat Ruuat angissusaat tupaallaatigineqarput. Tassa ilimagigaluarakku angeqqatigiippajaasut ilai angisoorujussuugami. Tamannalu eqqarsalersitsivoq. Eqqatsinnilinnik naativilerusukkaluarpunga meeqqerivik eqqaani. Iluatsissinnaanissaanut kissaatiginassaqaaq. Ruuat, kartoffelit assigiinngitsut. Qanormaa mikitiginikuupput ikkuteqqaarassi. Suliniut Aneerta maajip qaammataa aallartimmat ingerlanneqalersoq ullumikkut naggataarpoq. Ilimagisaminngaanniit angineqarnerujussuuvoq suliaq, suliniut. Taava kisianni ingerlalluartorujussuunikuuvoq aasaq naallugu. Taava ullumikkut tassa naggataarnersiorluta, aallartikkatta ikkussornikuusarput maannakkut qallorparput. Meeqqat suliniummi Aneertami peqataasut Ruuanik atutorsaqaat. Kingunissaaqqanik ikkussuinikuugatta mikisuaraaraaqqat. Taava takorlooruminaatinikuugama soorunami meeqqanik qanoq angitigilersinnaanersut taava, tassunga aamma eqqartornikuullugu pisiniarfimmi pisiassat naatitat tassa nunani allani mikisuaraallutik aallartittartut. Iganissatsinnullu tapiarassi. Suliniut Aneerta ukiup tulliani qanoq aaqqissuunneqarsinnaasanersoq eqqarsaatersuutigineqalereerpoq. Ukioq manna misilittaagami aamma kisimiivillunga tamaat ingerlakkakku. Suliaq annertunermik aappaagissamut ilikkaqaanga qanoq iliorsinnaanermik taava, eqqarsaatigiumaarpara qanoq ingerlateqqissanerlugu. Meeqqat qaammatini pingasuni misigisaqarsimaqaat, soorlu pinngortitami uumasut suunersut ilinniarneqarsimasut assingi takussutissiarineqarsimasut. Tassa neriuppunga atuarfimmi aallartinnissamut piareersimanerusutut misigilersimassasut. Taavalu, taamaalillutik atuarfimmi aallartilluarlutik kammalaatigeeqatilernikuullutik. Neriuppunga peqqinnissaanut siuarsaataasimassasoq. Meeqqerivimmiullumi malinnaasut asimukarnerusalersimapput. Asiliarneri imatut atikulaarnikuunngilarput kisianni atorneruleqqipparput. Atorparput soorunalimi kisianni atornerulerlugit. Qaqortumi suliniut Aneerta aaqqissuunneqarmat meeqqat 40 peqataapput. Ulluni kingullerni sinerissap annerpaartaani sila aamma aneerfigiuminaqattaarpoq. Aqagumullu silamik ilimasaarut aamma aneerfissaqqilluinnartussaasoq imaappoq. Qaanaami nuianerussaaq ullullu aallartinnerani siallillatsiartarsinnaasassalluni. Qulingiluat 13-illu akornanni kiassaaq. Kitaani seqinnissaaq sumiiffiilli ilaanni nuianerullunilu putsissaaq. Arfineq-marluk 18-illu akornanni kiassangatinneqarpoq putsertumili nillernerussalluni. Kujataani seqinnarissaaq putsertarsinnaassallunili. Qulit 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq putsertumi nillernerussalluni. Tunumi seqinnarissangatinneqarpoq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi, aqagulu silagissiorluarisi.